Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na vakadromu siga na yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. In every bite. E loma sara ga, inside. Ena ikaci. Io, ni o tovolea vaqo na kena cream, iko na vakila na kena in every bite. Right. Ni na sereka mai na kena kamikamica. Io. Kei na kena vakila. Right. Ni o na bulabula. Io, ni suka ga qo, raica na aua sa oti. Io. O na tiko mai kina na qo na taukei ni vakadromu siga. Right. E oti ga. Qo sa tubaraki rau. Sega ni macala vinaka vanua e lako kina. Vinaka vakalevu na nomuni tovo turaga na tuakaqu. Io. Kilikili mo ni dau ni veibeitaki ni valavala ca. Qo na nomuni itokani Mika Qalobula. E qo Dei Mesi Kakaya. Ka bula tani vei kemuni na sema tu mai na yasana 14 kei Viti, ni bula vinaka na sema tu mai na koro, noda veidela ni yavu tabu ena noda vanua. Ena kena vakayacori tu na vakayakavi totoka ena veiibe ni kana taucoko sara. Nikua na siga Lotulevu na ika-25 ni siga ni vula oqo o Julai, 2024. Veikidavaki tu yani. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu vei turaga tau. Mai vei? Tuavere Tuamoto. Dou bula. Na iliuliu ni matasere na Sio Domoni. Dou bula. Veiqaravi tale tu ga ena biosecurity. Vulagi dokai tu na vakariba malamala na siga levu. All right. Tukuna o koya. Io. Ni dau drive tu na yakavi, me dau traffic jam tu. Sa qai dau on tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Tukuna o koya, isa lei tau, iko sa dau vakalolomataki noqu kai Idia. O cei? O kemuni na kai ni. E sega tu na vakaloloma, io, na sega ni vakaloloma tu ga mo kila tiko. Io. Io. Tukuna o koya, kua ni dau vakalolomataki noqu kai. Ena moku teni vamalua. Sa rau tiko, ma toka e mijimiji. Vakabula tani vei turaga tau. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ilaitia Vaka, na draiva ni basi na Na Lomaivuna. Lomaivuna, o cei? O Seni Tagimucia. Seni, vinaka vakalevu sara vata kei na kena checker. O koya, o Vax i liu, nona sa qai tekivu tiko na Dredre Ga Mo Cegu. O koya dau dabe tu mai na back seat. E ko raica? Na gauna qo, sega keirau sota, tukuna o koya. O yau sa dabe sara tu ga va na gear. Na gear? Va na gear me tara o. Va na yasa ni gear. Me dau music, cava qo, DJ taka tu. Ni sa dau start na Dredre Ga Mo Cegu, sa ra dau koya era kece na tu mai muri. E, vakalevutaki, vakalevutaki. E, right. Sa on sara. Vakabula tu ena loma ni basi ni Lomaivuna. Donu. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Tamai Turusi, bula vinaka, dou bula vinaka tale ga na liga ni veiqaravi ena tabana ni teitei mai Lomaivuna. Right. Vakabula tale tu ga vei Tamai Turusi o Jim. Io. Vakabibi tale tu ga kei na matavuvale mai Muani. Right. Dou bula vinaka tale ga na sema tu mai kei na kena liga ni veiqaravi. Vei Laisa gone ni Bure. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga na liga ni veiqaravi ena siga nikua vei Naca, vei kemudrau na Naca. Isa. Ni marautaki tu na veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Baba Isaravaia, bula vinaka, sema sara tiko mai Australia, vata ga kina vei tavalequ, Akuila, tamai Liti, sema tiko mai qo ena nona itikotiko mai Davuilevu. Io. Turaga qo veiqaravi tu mai na NEC. Era da qai raica kena, e so era yalomatuataka na nodra gole va na NEC. Io, veibolei. Veiqaravi tu o koya na NEC, e tu na nona loga ni yaqona levu mai na koro mai na Tuvatuvavatu. E, qo na koro na Tuvatuvavatu i Dems. Io. E rau veiyala ena dua na ikeliwai tiko i kea. Io. Vale ga i sana qo, vale i sana qo. Io. Na Tuvatuvavatu wili mai vei keitou i Tailevu North. O Nalidi na koro tubu mai Ra. E tu sara ga e loma ni koro, e tawasei rau tu ga dua na ikeli. O cei na tikina? Na Wainibuka. Na Tuvatuvavatu e Wainibuka, o Nalidi na koro tubu Ra. Na tikina o tavale. E, tikina o tavale. A gole kina na mataka nikua, tukuna o koya, cici na mataka lailai, e tiko ga i nodratou tikotiko i Davuilevu. Voleka ga na vale vei Atu. Io. Cici na mataka lailai, raica na nona veiqona, were na nona veiqona, keirau vakacabe siga tiko na mataka lailai. Io. Sa qiri mai o koya. Video call tu mai na nona veiqona. Bula vinaka tavalequ. Vinaka, vinaka. Na vakalevu sara na gugumatua, tukuna o koya, au tu mai Australia. Qori. Au veiqaravi tu ena ruku ni porokaramu na NEC, au sega vakadua ni guilecava na noqu iteitei. Tu era qarava tu na nona farm, saumi ira tu, sa qai sauma tu o koya e dua na vale i Nausori, tiko kina na nona sisa, au na vakabula tiko yani vei tavalequ Litiana. E volitaka tu kea o koya na nona yaqona. Oh, wana. Na Lady Cover. Io. Vinaka vakalevu sara na dau, na yalomatua. Io. Kei na, baleta au vavulici koya ga. Oh, io. Na yalomatua tiko vei au. Ko vavulici koya mai na I Miss My Luck. Vinaka vakalevu sara sema tu mai, vata vei ira na sema tu mai valagi. Bula vinaka na wekada, sa lai lewe ni vanua tudei, so ra lai veiqaravi, sa vakayabaki. Io. So sa wili siga, wili yau tu qo. Right. Nanamaki tu mai so ra via surprise. Io. Kei na nodra vuvale e Viti. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda era sa qai lai tekivu. Dina sara. So na gauna qo e saga tiko me lai vaqaqacotaka nodra veiwekani. Io. Kei ira era tiko mai vanua tani. Right. So sa tekivu me veiciciyaki tu na vakasama. Au sa via toki tale na dua na kabani. Dina sara. Au sa vinakata mo lai job tale sa dua qo. Au via vinakata me stamp noqu vola ni cava na. Dua na nomu taukei mai keri. Io. Iko na vaya, e? Ko keda. Tovolea na mataqali bula duidui eda dui tovolea. Right. Ia, vakanuinui vinaka tu ni rawa meda veirogoci tu. Io. Dina mada ga ni da tu veiwaki, rawa ni da veirogoci tu. Semati keda tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Kei na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Au na gunuva tukuna tiko ni so ra wili vula tiko, au raici iko tiko, sa vo ga vei iko vica na aua. E aua mo lako i vei? Mo sa, ia, a toka mada ga i kea. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai. Na veitokoni vinaka, na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vinaka vakalevu sara mai kei na nomu sa tubaraki rau. Naka. O sa sega ni via Dredre Ga Mo Cegu vata kei keirau na yakavi nikua. Sa oti ga mai na nomu digidigi damuni, sa oti na news, o sa curu tu, o sa lako. Na cava e vakina ya? Ni o cati koya, kevaka o lomani koya, vosa vakadodonu vei koya, kua ni mai vosa tiko koya. Baleta ni vuni, baleta ni a vuni o koya. Io. O nona vanua dodonu me tou mai sota kina, me caka kina qo na. O sa rui ka levu ga, de vuni tiko i keri. Qarauni ko mataka tu na qai sota tale. Right. Kila na cava e step taka tiko o koya. Io, cava? E sa sega ni vinakata tiko o koya, ni sa daru kece daru sa vovoleka sa tiko, daru toboki koya. Na cava e toboki vei koya? Na ka e cakava tiko. Oh, right, io. Na gunu pauta e cakava tiko o koya, sa na vovoleka sara tiko me na tobo na ka dina ni nona gunu pauta. E? Tou na vakabula tale tu ga vei dua na draiva ni taxi. Na wekadatou qo. O cei mai? Turaga ni Gau, ko dau lai gunu tu kina o Tua i Vatuwaqa. O cei? O draiva ni taxi qo. O weka, right. Vinaka vakalevu sara, keirau sota ni siga dua na ka nona marau. O tiko dau lai gunu vua. Meda mai sota tu. Io. Vakanuinui vinaka tale tu na vu ni veiqaravi kei ira na wekada. Era veitokani voli mai qo ena Viti FM. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tu mai. O sara qito. Oh, mataka nikua koya ga ya. Io. O yau via mataka li qo, au vodo tiko mai na transport, e? Io. Pick tiko mai na loma ni bai tiko ni 3 ki na mani 3 ki na 4. Oti ya au sa mani set taka toka noqu alarm. Right. Mo na sara qito. Au qai berata. O berata ni cava? O bika. Sa, au sega ni sara qito. O off taka na talevoni se? Sega. Sega ni kidava? Au sega ni kidava na qito. Sa mani qai qiri mai ni sa sega ni pick taki. Au qai muri ga mai. Qai dua na qito totoka. Uruguay. Right. Matani qito. Ai, o Uruguay se o cei ko mai? Uruguay, Uruguay. Uruguay? Right. 40. 40 kei 12. Right. Karua ni qito vakatauva vata kei na matimi ni USA. Amerika. Io. Mai druka tale ga USA na kai 38. Io. Vata kei 12. Right. Iotioti ni qito vakatauva. Mataka. Ena mataka caca ni mataka. O cei? Se bogi levu tutu qo. Right. Vata kei na matatimi ni Varanise. Right. Koya na host ni sotasota ni Paris. O cei nomu timi? O Viti. Kua ni o Losu. O iko Varanise? Sega. Au cetaka na matimi ni Viti. Au na vakanuinui tu ena yabaki oqo ni ikatolu ni gauna. Right. Me ratou na rawata kina na metali koula. Right. Na matatimi ni Viti ena Olympics. Dua na combination tiko i loma ya, na drua combination. Bau vakacava ya? O, totoka. Ko na back pass. Sa dede na qai raica tale na ivadi ni qito ratou vakaraitaka toka na noda cauravou. Right. Ena sotasota oqo. Right. Da vakanuinui tu. Au raica toka na nodratou page na World Rugby Sevens, e? Right. Au raica tu kina ni vaka me vakacerecerei toka ga na matatimi ni Argentina. Alright. Au sa vaqo Argentina. Yeah. Qo e dua na qito. Yeah. Sa duatani kevaka dau vakacaca tiko mai na leg. Right. Qo e dua na qito mo na vakarautaki iko vinaka kina. Right. Ia na qai tukuna ga gauna. Yeah. Tiko tale tu ga na matatimi ni Australia. Right. New Zealand. Yeah. Na matatimi ni Varanise. Yeah. Sa mai druka vakarua na matatimi ni Africa. Right. Ena balebale sa na via oti toka vei ratou ya. Io. Sa ra qai vo qo me ra veiqatitaka se ni dua. Io. Na timi e lako mai qo, e na lako ga mai me mai vakaitavi. Right. Era vinakata kece tiko me ra mai kauta na metali koula. Right. Sa mavoa o Jerry Tuwai. Sa tukuni mai mo sa qai tubuna. Matai ena tarogi e caka i vei na qito. Sa, ena so, io, caka tiko mai Paris. Io. Mo sa na vakatotolotaki qo. O cei na jet e kaukauwa totolo era ni vukataki au ni yakavi qo i ka. Me na qai laurai ga dua na waqa makawa. Waqa makawa me caka na vakakamakamakama. Daru vakabula mada vei dua qo, isa. O cei? Sa maumau na noqu dau sara vei kemudou tu ena veiyakavi. O cei? Au sega vakadua ni bau nanumi tu mai Wailei. Bula vinaka, au kerea ga me qai nanumi. Ratou na, o keitou qo na staff ni Aitutaki Lagoon Private Island Resort. Mai Cook Islands. Au. Vinaka vakalevu sara. Na yaca i keitou sa toka ga qori e cake, dou bula vinaka, keirau vakabula tiko yani. Right. Vei ratou na, io, na staff ni Aitutaki Lagoon Private Island Resort and Spa. Wow. O Murray, o Jerry, o Tuluke, o Mana, o Jacob Wise, o Shahil, o Wise, Mata Jennifer, o Tano, o Ili, o Mere. Ia, na ratou na marama, wilika vakamalua, me da rogoca vinaka. O Ili. Filtaka. O Mere. Au. Tavaita. O Vasemaca. O Ru, o Ron. Vata kei Tui. Io. O Turani. Oti, oti. Ena veinanumi ga qo nei Laisenia Bale. Na valevu sara ena Aitutaki Lagoon Private Island Resort and Spa. Qori. A big bula vinaka to you this evening. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda. Io. Ena kena mai marautaki tiko na macawa ni vuli. Io. So ra sa vakanamata tiko. Nanuma de sa baci dua tale na ECE. ECE week, e. Lala na taga. Vakanuinui vinaka vei ira na gone, vei ira na noda so ra sa gole tu yani qo i na Vualiku. Io. Vei ira na lai play off. Io. Ena Deans Under 18. Vakanuinui vinaka timi Tailevu North. Io, ni. Vata kei na matatimi ni Marist. Io. Ena lai sota yani vata kei na matatimi ni Bo College. Io. Kei na matatimi ni All Saints. Lewai kemudou vinaka. Au via tukuna ga ni o Marist e Marist ga. It's the red fire. And the red fire spirit. Io. Vei ratou mai Bua, me au sa bula re. Kena druka qo, kevaka e qaqa rau na matatimi qo, na matatimi ni Doveirau, All Saints, Bo College. Ena isevu tiko ni gauna. Io. Me dua na matatimi mai na Vualiku. Io. Me cabe cake ena Under 18 Deans. Da vakavinavinaka vei na Fiji Secondary School Rugby Union ena nona bau saga me laveti tu mai na nona qito mai na Vualiku. Io. E levu vei rau na cauravou ra qito tu qo. Io. Era gone ga mai na Vualiku. Dina. Ra gone ni Bua, io, ra gone ni Macuata, ra gone ni Cakaudrove. Ia, da vakavinavinaka ena yabaki qo ni sa kau vei iratou. Io, au na timi ruarua rau gole qo, noqu timi ruarua. Io. Marist. Right. Kena ikarua o Tailevu North. Io, e. Au sa na vakatututaka na yacamu ki na matatimi ni yasana vakaturaga o Bua. Sega. Na yabaki vou. Sa na lai dua nomu jersey. Dua nomu jersey. Ka ga ya, ni vaka ga dua na qase mai na koro ya. Ni se bera vaqo na qito, dua na tamani kana vuji levu. Vuji, vuji, o dua na mataka lailai. Ni cava ga vata na tekalea. E vuji wale ga na lomadaru. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vinaka ni bula vinaka tale turaga na marama, right, cauravou na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Na vakabula tiko vei Aisea Bese. Right. Turaga qo. Io. Sega ni dau calata na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ni veiyakavi. Au na vakabula tale tu ga vei o cei na wekadatou mai Nadakuni. Io. O bula vinaka. Bula vinaka Wow Kids. Right. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi ena yakavi nikua. O cei? Kei kemudou na liga ni veiqaravi ena Wow Kids. Io. Dau veitokani voli mai, vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na nodra bula isolisoli. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na draiva dau vakau basi. Woo! Iko kevaka mo draiva, au raica tiko na nomu vakatakatoka na ligamu. Io. Kila ko na gia makawa ni basi ko e va, ko vola tu dua na L. Io, sa vuna weli. Na vakabula tale vei ratou na gone vuli na staff ni Tailevu North College. Donu. Dau tiko mai qori mai Vualiku, na Vualiku ni noda vanua, vinaka vakalevu sara. Dau lai vakaraitaka na ka e kilai tani kina o Tailevu. Ni da dau gole vaqori. Io. Eda na lai vakaraitaka na noda itovo, na noda ivakarau, na iwalewale tale ga ni qito i Gatewood Park. Dau lai vakaraitaka e Subrail Park. Io. Vata na kena, vei kemudou. Sega ni saumi na icurucuru. Vei kemudou na boys ni Marist, Flagstaff, Marist all the way, vakanuinui vinaka tu yani, Marist to the bone, Inoxi qo Vinces, Vincent, na ka kece ya. Io. Meda lai vakaraitaka. Na veivanua eso eda gole kina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Vakabauta ni qo e dua na history. Donu. Me baleta na qito rakavi ena noda vanua ni sa vaqo na kena irai. Me bau nanumi tale tu ga o ratou mai na Vualiku. Na yaco na gauna na toki mai na veivanua tale so. Dua mada qo. O Ratu Luke. O Ratu Luke waraka. Waraka. Io. Se bera ni yacova tiko na iwiliwili. Io. Na waraka ni na cabe mai o Ratu Luke. Dua mada wili valevu, e cabe tu berabera tiko na dua mada wili. Dou solia kemudou mai Tailevu. Ko na kaya ni sa berabera tiko. A levu ni yadru tu qo mai Wainunu. Io. Sa vo kemudou, dou kauta mai nomudou marama. Sa sivi na nomudou mokuta na yaqona. Dou kua ni mokuta vakalevu na yaqona. Tukuna mo dou vakawati, vei kemudou mai na veikorokoro mai Wainunu. Baleta me tawa na koronivuli. Me tawa na koronivuli mai Wainunu. Tiko ya o Ratu Luke Primary, Ratu Luke Secondary School. E sega ni yaga me tara tu na koronivuli. Keitou takoso ga mai Natovi, mai caka ga i Natovi keitou lesu tale. Dou qai veiqaravi. Qori keitou na vaqiqica mai Ratu Luke. Vakanuinui vinaka mai, isa, dua na turaga ni Vanua Levu qo, mai Bua. Right. O koya. Na ka. Da dau kila ni ira mai Vanua Levu, ra tamata smart, e? Da vakanuinui vinaka tu na veiliutaki na noda matanitu, turaga tau, Vanua Levu. Au dau raici ira, dau raici ira cake. Ia qo, turaga tau qo. Ia. Tiko voli ga mai na koro. O ratou kece na luvena, era vuli vinaka taucoko. Vinaka, vinaka. E? O koya e cakacaka ena ovisa. Io. O koya e cakacaka ena sotia. E dua na, Lawyer. Dua na yalewa e loya. E dua e nasi. Vuniwai. E dua e vuniwai. Era cakacaka vinaka taucoko, qai ra tu taucoko ena koro turaga levu qo i Suva. Qori. Sa mani nanuma o koya. Isa, dua na gauna, me ratou na gole mada mai o ratou na luvequ, baleta ni sa tu veiyawaki. Io. Me keitou mai solevutaka vata na marau. ni Siga ni Sucu. Ia, vata kei na tawase ni baleta ni era sa mani veiqiriaka o koya vata kei Nau. Vakacava na Siga ni Sucu na baki qo, era ni dau gole mai. Okay, keitou sa na itata, o ni leqa. Keitou sa na saga, cava na vosa vakabua? Ko ni leqa? Ko ni leka. Ko ni leka. Sa na qai leka, maqa leqa. Leka, leka. Io. Sa na qai sagai me keitou na qai livi yani. Io, o ratou na makubuna. Era vuli vinaka taucoko. Koya vuli na University ni Ceva. Koya vuli va na FNU. Koya vuli va na FIT. Io. Koya vuli tale ga oqo va na FITT. Na Fiji Institute of Tavioka, tu sara. Vata kei, io, na veikoronivuli eso. Mai Lautoka. E levu era vuli vinaka sara. Tertiary level, na makubuna, se na vuana, era vuli vinaka tu. Ke qai vaqo na iwiliwili ni gone Mikaele, sa dodonu me sa curu valenibula o bu ni gone. Sega, na makubuna ya. Io. Io, na curu ga i valenibula. Ni o, sa mani yaco na gauna, e toso mada na italanoa. A mani yaco na gauna sa ratou gole. Io, o koya, o tavalena e tiko. Io. O rau dau, dua na ka, na nodrau dau veimanaiti. Veigauna rau gunu yaqona, veigauna rau gunu yaqona. Sa rogoca tiko o tavalena. O ratou na vugoqu ratou sa na gole mai me Siga ni Sucu. Io. O yau mai na Siga ni Sucu oqo, meu na lai gunu yaqona vata kei iratou. Io. E? Meu na lai gunu yaqona vata kei iratou, marautaka vata kei iratou na vugoqu. O rau dau vaka oqo, rau dau veiwali, veiwali ca, veinadravaki. Sa gauna ni Siga ni Sucu kei na tawase ni yabaki, sa oti na vakasigalevu ena nodratou vale o qase qo. Sa qai varau lose na yaqona. Sa ratou lose yaqona sara mai na vuana. Io. Koya ratou vuli vinaka. University. Io. E? All the tertiary level students. Lose the grog. Ena, e sa vaqo sa ratou tani kena ulumatua ko e karua. Qo koya loya, qasenivuli, ovisa, sotia, nasi, vuniwai, era dabe kece. Ulu ni tano i cake sa qai dabe tu o kuku. A lose sara na yaqona. Io, mai sa na kadua i vale vei tavalena. Io. O koya sa navunavu tiko me sa gole mai. Right. A lose oti na yaqona sa qai nanuma o kuku me na dua na nona vakamacala vei iratou na luvena kei na makubuna. Ni sa qase mai, o cei kila. Io. Siga ni Sucu ka tarava, ratou sa na sega ni sota. Io. Sa na kaci na tamata vakalomalagi. O kia kai! O kia! E? O keda qo, e? Io. Io. E, olu iko ga a babu. O, no, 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 tiko, o, tiko mai. Io, o, tiko. O kia kai? Io, o kia koi. O kia koi? Io. E, olu iko ga a babu. E, olu iko ga a babu. Olu iko ga a babu. A ma ai ni a babu, e? Ena? Io. O ratou Prime Minister ai. Right, right. Bere na dobu ni bobo ai. Gona, gona ya, gona ya. Io, io. Kubua bola ai. Ai ka karua? Io, karua. Karua ni ababu. Karua vosa ca. Karua ni ababu. Io. O kemudou sara ga. Karua ni ababu, mutu koi. Io, mutu koi. Mutu sara ga. O kemudou koi ya. O kemudou koi, vosa, vosa tu. O kemudou sara ga lupequ. E? Ia ai ka. Oi, oi. Oi, oi. Ni ababu. O kemudou sara ga vuakuai. Vuli vinaka taucoko. University, USP, FIT, io, tiko cava lo, tiko cava lo, tiko ni nona. Io, na gauna sa qai varau cavuta kina ko na ka. Oi, oi, ni ababu. Lasu mai. Io. Sa tekivu me sa taubale tu mo tavalena. Right. Vata kei na nona isevusevu yaqona. Io. Sa curu sara mai, sa dabe, sa rogoca toka na vakamacala. Na iwai wai ni ababu ena noda vuravura koi. Io. O kemudou sara ga lupequ. Right. E? Sa dabe koya. Io. Sa rogoca koya, sa vaka e left out ira na tui na koro. Okay, o cei, o keitou i vei, wili vei. Na wili beka i vei, o keimami na tui na koro, ni sa tolu ga na tabavuku. E? Oti sara na tabavuku, e sega ni bera mo tavale. Sega ni bera mo tavale. Io, keitou a bahai. Io. A qai raica kena o kuku. Nona raica kena. Mo dou a mare? Io. A ma ulukau. E cakava tu vakaveitavaleni. E cakava tu vakaveitavaleni. Ih, sali. Na cava na vosa vakabua? A mo dou a bahai? A bavulu. A babavulu. A bahai. A babavulu. Ya na vanua sa lai yaco tu kina na nona vakamacala o kuku. Kena ibalebale, keda qai raica vakamalua. O Abahai, vata kei Kuku, o rau bavulu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Io, vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na vakadromusiga, sa vakarau tale tu ga me mai cava. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, vakavinavinakataki vei kemuni na sema tu mai ena retio, ena 92.2 na FM, 92.4 na FM. Vata ga kina mai Rakiraki ena 92.6 na FM, kei na 92 na FM, na nomuni sema tu mai na retio. Vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura, na live stream, vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, ka da vakavinavinaka tale ga vei kemuni na sarasara tu mai ena Viti FM Facebook page, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi ni dai. Kei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Tou na vakabula tiko na iteitei ni koronivuli mai na Ratu Luke Secondary School. Io. Vakabibi tiko vei tamai Sovaia Joe. Bula vinaka. Tamai Sovaia Joe. Right. Noqu vale ga tina i Sova kei rau na gone Sovaia Joe Waqa kei Josaia Lomani. Io. Soko Rabota Waqa. Right. Vakanuinui vinaka tu vei turaga tau mai Naluwai. Io. Vinaka vakalevu master na veitokani voli mai na itikotiko ni koronivuli Lomanibai. Io. Mai Ratu Luke Secondary School. Right. Ena yakavi nikua. Vakabula tale ga vei kemuni na sema tu mai qori mai na basi ni DCs, gole tiko i Nepani, Volad kei iratou na nomu ilawalawa, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Tamadrolevu. Vei kemuni na pasidia ni basi ni DCs Nepani, ni vaqo, ha! Vinaka vakalevu sara. Vei TJ, io, ena LM49, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou kece sara na kena pasidia. Ena Roko Bio, bula vinaka. Bula. Ena loma ni taxi, caca wiriwiri tiko na koro turaga levu qo i Suva. Wailei. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi nikua. Vei noqu yaca, Alid, loma ni taxi tale ga, draiva tiko na koya vei au na noqu yaca. O koya job tiko na dua, draiva tu dua na lori levu, e. Drau sota i vei? O koya sa suka na cakacaka, qai qiri tiko yani. Suka na Dredre Ga Mo Cegu, sa tu mai vale. Qiri tiko yani o koya me keirau lai dua na tano, au sa vaqo, isa, au se qai lesu tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Au na mataka lailai tale, au na lai job. O koya tukuna sara mai. Au draiva tiko dua na taxi, tukuna sara. Io, sa sega ni draiva na lori levu. Tukuna o koya, io, au cegu ga mai na lori levu na 5, au tekivu tale mai na taxi va na 6. Oi, ka dina, ka dina. Na dredre ni bula da sa lako curuma tu, e. Vakacava na nomu rai vaya, rawa ni. Au na totoka tu, baleta ni da qarava tu na noda cakacaka, e. Dina sara. Io, meda kakua sara ni wele. Io. Meda solia tale tu ga na noda gauna i vale. Right. De lako, lako, na lako tu ga. Noqu yaca qo sega na vale. Oi. Io, koya dua tani. Oi, drau bula kemudou. Koya ko na caka na yacana dua cei noqu yaca tu qo, Alid na, ko na cagilaba ya. Basu vale ya. Basu dina. Ia, na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada era sema tu mai qo na noda veiyanuyanu. Right. Dou bula vinaka na wekada tu mai Kadavu. Bula vinaka. Mai Nayatulau, Nayatulau mai Viti, Kadavu saka. Mai Yatu Mamanuca, Yatu Malolo. Right. Mai Vanua Levu raraba, io, vei kemudou na wekada tu qo ena Mosi. Ba, na yasana vakaturaga o Ba. Right. Dou bula vinaka mai na yasana vakaturaga o Ra, right, Naitasiri. Kei na veitikotiko tabu dou sema tu mai, Tailevu Saura. Raica sa balavu na nodaru tiko. Au sa suru. Kena ibalebale sa balavu na nodaru tiko. Qori nanumi kemuni ga o koya sa qai vakanadaku qo. Io, sega, o koya sa na lai vakatikatikataki kedaru tiko mai. Baci lai talanoa lasa tiko vei ira ya, e. Kua ni dau talanoa vakalevu mai. Sa, io, na mataka tu na qai mai. Ni o suru ga qori o nanuma e dua na italanoa. Mai. Qo e rua na veiwatini, e. Rua yalewa, tagane yalewa. Tagane yalewa. Oi, oi. Gole o bu ni gone. Io. Sa qai mani dua na gauna sa vaka e mosi mai na daliga i tutu. Oi, rau sa dua toka na kena itaba. Wili, wili, wili. Rau mani gole sara me rau gole i valenibula. Rau lai gole i valenibula. Me vaka ga na kena ivakarau, waraki toka na naba. Right. Io, gole tiko vu ni marama me dau salavata kei tukai, baleta ni sa sega ni cakacaka vinavinaka tiko na daligana. Right. Koya na June sa lako tu ga i cake. Oi, hi June. Hi June. Ni vaka me sa lai didiva ra, e. Sa qai dua na gauna gole yani o koya i valenibula. Right. Ratou dabe toka na kena lewe ni veiqaravi qo mai vei kemudou mai Korovou. Ratou gole yani valenibula mai Korovou. Voleka sara me sa cegu na Dredre Ga Mo Cegu. Cabe yani o koya, ratou sa gole yani. Valenibula Korovou. Tarai na naba. Wawa naba sara tiko. Yaco mai naba 38. Dusi sara o bu ni gone. Vei kuku. Vei tukai. Oi. Me sa gole sobu yani o koya. Dabe sara o koya. Sa qai taro tiko mai o vuniwai. Right. Vata kei ratou na nasi. Wawa toka o bu ni gone. Io. Ka kece tarogi mai, e vakadewataki lesu tiko vei. Vei bu. Io. Tikinisini sucu. Oi, oi, oi. Me cavu tiko i cake. Oi, o tukai sa tiko sa i vuniwai. A tiko sa i vuniwai. A lai dikevi, a lai laurai tu a vuniwai sa set. Oti ya ratou sa qai tarogi koya mai dua na taro. Io. O ratou na liga ni veiqaravi, sa yabaki vica ka kece vaya. Oti ya dusi tiko. Sa qai taro mai o koya. E vica na luvemu? Oi. Io. O cei, o cei taro mai? O taro mai o vuniwai. Taro mai e vica na luvemu, io buni ga ni wawa tiko i tuba. Number of children. Ia ra dabe tu oso na valenibula. Ni sega ni laurai. A qai taro mai o koya. E vica na luvemu? Koya na ka ga e toboka rawa i ka koya na luvemu. Oi, na otioti sara. Io. Sa qai kacivi buni gone o koya me vaqarai buni gone me. Sa qai vinakata. Yalovi buni gone tiko me qai mai baleta na taro ya. Io. Qai tou buni gone, dabe toka ga yani, qai tukuna o koya. E set, la, lako ga, kua ni leqa. Io. O ratou na qaravi iko ratou qori. Right, right. Sa qai vinakata o koya me kacivi, sa qai taro buni gone, na cava? Io. Sega o, mo lako mai. Mo lako mai, mo rawa ni o mai tarogi. Io. Toka na cava, sa set, a lako tu ni qori. O koya vaka me dau rerevaka tu na lako valenibula. O bubu. Io, o koya ka ga e rogoca o koya luvena. Io. Luvemu. Io, na luvemu. Na ka ga e toboka rawa o koya na tuposa e wilika, e. Io. A vakavakasama o koya, a cava e tukuna mai qo, sa qai tukuna ga o koya, taro buni gone. Na cava? Sega, e vinakata tale tiko o vuniwai, qo vosa i cake. Io. E vinakata tale tiko o vuniwai me rua tale na gone. Era sa vosa. Vosa tu ni vuni tauri nama. Tauri nama, sega ni bera ga o buni gone. Buni gone. Qai yali sara vaqai, veitukai na bulubulu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na cauravou. Io. Ena qito vata kei na matatimi ni Varanise, ena sotasota ni Paris Olympic Sevens. Ena veimama na dua, ena mataka ni mataka. E au Mika Qalo, bula. Demis. Mataka tale.